serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj kolejna recenzja książki kucharskiej, chociaż takiej nietypowej książki kucharskiej, bo nie składa się ona jedynie z receptur kulinarnych. Książka pod tytułem Smaki polskie, czyli jak się dawniej jadało. W książce poza recepturami znajdziemy bardzo dużo opisów tradycji dawnej kuchni polskiej. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia, a szczegółowa, nieco bardziej obszerna recenzja będzie dostępna na pozytywnakuchnia.pl. Już na pierwszy rzut oka widać po otwarciu, że książka Smaki polskie nie jest typową książką kucharską, chociaż oczywiście przepisy są w niej zawarte. Smaki polskie to aż 224 strony opowieści. Opowieści o kuchni dawnej, o kuchni staropolskiej, o tym, jak się faktycznie w Polsce wtedy jadało. A rozpoczyna się od klasycznego polskiego rosołu. I tak jak w przypadku opowieści o rosole, tak samo wszystkie inne historie kuchenne kuchni staropolskiej, kuchni dawnej są tutaj przedstawione jako taka pewnego rodzaju podróż do kulinarnej przeszłości naszego kraju. Z książki dowiemy się nie tylko, w jaki sposób się dawniej jadało i jak się te wszystkie dawne potrawy staropolskie przygotowywało, ale także co się o nich w przeszłości pisało, jaka była cała filozofia przygotowywania tych dań. Rosoły, barszcze, buliony, flaki, to wszystko ma swoją historię. Bigos, nasza narodowa potrawa, a jak bigos to oczywiście także dania z kapusty. Ilustracje w książce nawiązują również do takich starodawnych ilustracji w starych książkach kucharskich. W książce nie tylko przygotowano opisy i przepisy różnych potraw, również poświęcono uwagę kuchni karnawałowej, kuchni świątecznej, nawet kuchni podróżnika. Co jeszcze jest cechą charakterystyczną i zawsze było naszej kuchni polskiej? Na pewno ziemniaki, na pewno herbata, na pewno pyszny, pitny miód, a także ucztowanie. Bardzo przyjemnie czyta się wszystkie cytaty polskiej, starej literatury wplecione w tekst książki. Kiedy dodamy do tego jeszcze garść przydatnych porad i możliwość zastosowania wszystkich receptur w dzisiejszej, współczesnej kuchni, mamy bardzo ciekawą pozycję kulinarną na naszą kuchenną półkę. Zapraszam serdecznie po bardziej szczegółową recenzję na pozytywnakuchnia.pl.